ารท่านผู้มีเกียรติและท่านสื่อมวลชนทุกท่านอันนี้ชลพรรษาในเวลาค่ะวันนี้ในนามของบริษัท S Hotels and Resorts จำกัดมหาชนหรือ SHR นะคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการแถลงข่าวทิศทางและกลยุทธ์ในการดำเนินธุรกิจของทาง SHR ประจำปี 2567 นะคะเมื่อสักครู่เราก็เห็นเส้นทางความสำเร็จที่ผ่านมาแล้วในระยะต่อไปโดยเฉพาะปีนี้เราก็ได้มีการตั้งเป้าหมายเพื่อพิชิตความสำเร็จอย่างต่อเนื่องนะคะส่วนจะมีแนวทางอย่างไรกันบ้างนั้นวันนี้เราจะมาติดตามกันค่ะ Distinguished guests, ladies and gentlemen, a very good afternoon to all of you and a very warm welcome to the press conference on S Hotels and Resorts Business Direction 2024 วันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งจากคุณไมเคิล มาร์ชอลประธานเจ้าหน้าที่บริหารของทาง SHR นะคะท่านก็จะมาเล่าให้ฟังถึงกลยุทธ์ต่างๆที่น่าสนใจนะคะและเราได้รับเกียรติจากคุณอิสรินทร์ พัทรมัยกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงินของทาง SHR นะคะที่จะมาร่วมให้คำตอบท่านสื่อมวลชนในช่วง Q&A ช่วงท้ายอีกด้วยค่ะเอาค่ะตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วนะคะเพื่อไปติดตาม Business Plan ในปี 2024 จะมีความน่าสนใจอย่างไรกันบ้างนั้นขอเชิญทุกท่านพบกับท่าน CEO เลยนะคะ Ladies and gentlemen, please warmly welcome คุณ Michael Marshall onto the stage to tell us more about the Business Direction 2024. Everybody. But very good afternoon, first of all, to everybody, and thank you very much for joining us this afternoon for the S Hotels Business Direction for 2024. This is the first time I'm here to present it. I joined S Hotels in November, so I'm very proud to take you through this presentation this afternoon, and then we will do a question and answer after the presentation. So first of all, I'd like to give you a recap of our key success factors in 2023. As you know, the tourism industry globally has recovered well in 2023, and I'm delighted to say that we have been able to do well and maximise this extra tourism that we've seen in the key destinations that we have, which is particularly in Thailand and Fiji. So you can see here on the first point, which is the portfolio enhancement, we've seen an uplift of 20% on our average daily room rate, which is our average room rate, the rate we get every day from the guests. And this has been particularly in Thailand and Fiji, where we've had really successful renovation projects, room renovation projects in Sai PP and also Sai Laguna in Phuket, and then also in Fiji, which is another very strong tourism destination in 2023. The second thing we're very proud of is that we've had this very successful opening of the So in Maldives, which is a luxury lifestyle resort and actually forms the completion of the Crossroads Maldives project in the first phase, adding to the hotels that we already have there, the resorts which, as you already know, is Hard Rock and the Sai in Maldives. So this is the first fully integrated destination in Maldives. And then the third point is we've made a very strategic leap in 2023 into the debt capital market. And this is very important for our future growth because we had this successful 1.3 billion baht bond issuance. It was oversubscribed in a very challenging market, which shows the confidence of the financial community for us, for our future expansion, and also gives us the ability to tap into lower cost forms of debt as we grow. ค่ะก็คุณไมเคิลก็ได้บอกว่าเรามาเจอกันครั้งแรกในวันนี้นะคะหลังจากที่ท่านก็ได้มาร่วมงานกับ SHR เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วก่อนที่จะไปสู่ในเรื่องของทิศทางท่านก็ได้เล่าให้ฟังถึงความสำเร็จในรอบปีที่ผ่านมานะคะโดยบอกว่าการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั่วโลกและการที่เรานั้นมีโรงแรมในทำเลซึ่งถือว่าเป็นจุด
หมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวชั้นนำนะคะก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ดันเราสู่ความสำเร็จประกอบกับในปีที่ผ่านมาการปรับปรุงโรงแรมนะคะที่หลักของบริษัทในประเทศไทยแล้วก็ที่ฟิจิได้ช่วยเพิ่มอัตราค่าห้องพักเฉลี่ยหรือว่า ADR นั้นสูงขึ้น120บริษัทได้มีการเปิดตัวโซลที่มาลดีฟนะคะรีสอร์ทระดับ5 ดาวในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นการช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งของโครงการ Crossroad Maldives ในการตอบรับความต้องการของกลุ่มนักท่องเที่ยวนานาชาติแล้วก็เติมเต็มศักยภาพของ Crossroad ในฐานะจุดหมายปลายทางนะคะแห่งการพักผ่อนและไลฟ์สไตล์ที่ครบวงจรที่สุดในหมู่เกาะมาลดีฟส์นอกจากนี้นะคะก็คืออีกเรื่องที่ประสบความสำเร็จก็คือการออกหุ้นกู้อายุ3 ปีมียอดจองซื้อสูงเกินกว่าเป้าหมายเปิดขายไปมูลค่า 1,300 ล้านบาทนะคะก็ชี้ให้เห็นถึงศักยภาพในการเข้าถึงแหล่งทุนเพื่อการเติบโตในอนาคตแล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนอีกด้วยค่ะ Okay, I'd like to share now 2 other great successes that we had in 2023. And the first one is that we have achieved 10 billion in Thai baht in revenue from all our properties, which is a great success, which has enabled us to stand firm as number 2 in the highest revenue generating Thai hotel operator. นอกจากนี้นะคะทางเอสเตทยังสามารถบรรลุเป้าหมายในการสร้างรายได้รวมทะลุ 10,000 ล้านบาทและสามารถรักษาตำแหน่งผู้ประกอบการธุรกิจบริหารจัดการโรงแรมที่ทำรายได้สูงสุดเป็นอันดับ 2 ของไทยไว้ได้ด้วยค่ะ Okay, now I'd like to take you on to 2024 business plan and share with you our strategies and plans for the rest of this year. So the first item I'd like to show you is our revenue. So we're going to be driving revenue to 12 billion baht in 2024, but really focusing on delivering optimal profitability. And this is something that we're going to focus on in driving our margins, increasing our profitability in 2024. ค่ะสำหรับเป้าหมายในปีนี้นะคะทางเอสเตทก็มุ่งเน้นเพิ่มศักยภาพในการสร้างผลกำไรตั้งเป้ารายได้รวมอยู่ที่ 12,000 ล้านบาทSo how are we going to do this? So we're going to drive efficiency in our hotels and our operation and focus on growth. And we have 4 key pillars here that are going to help deliver this. The first one is we're going to drive efficiency and ignite growth. That's the first one on the left-hand side. By streamlining our operations so that we can increase our EBITDA margin by 3 to 5%. Then we move to the second one on the left there. We're going to unleash the power of our portfolio. And what we need here is, and what I mean is that we're going to accelerate our growth through continuing to enhance our key hotels. We're doing some more renovations in Phuket and in PP this year, also in our UK portfolio as well. And then we're going to scale, and we're going to scale without limits. So we're going to unlock the growth potential that we have within S hotels by moving towards a more asset-light platform, using our Sai brand. So we're going to grow our Sai brand and develop our Sai brand. And then on the M&A, this is very key. Our M&A strategy is very important, and we're going to go beyond borders so that we can then diversify our portfolio and look at how we can overcome the seasonality challenges. เพื่อบรรลุเป้าหมายของปีนี้บริษัทจะลงทุนอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ขับเคลื่อนความหลากหลายของพอร์ตโฟลิโอโดยมี4กลยุทธ์หลักนะคะ1ก็คือเรื่องของการขับเคลื่อนสินค้ามุ่งสร้างการเติบโตผ่านการผลักดันการเติบโตของ EBITDA Margin อยู่ที่ 3-5% จากนั้นมีการปลดล็อกศักยภาพของพอร์ตนะคะผ่านการยกระดับพอร์ตเช่นการปรับปรุงโรงแรมที่ภูเก็ตหรือว่าโรงแรมที่สหราชอาณาจักรเป็นต้นนอกจากนั้นยังมีการยกระดับอย่างไร้ขีดจำกัดนะคะผ่านการลดข้อจำกัดของสินทรัพย์แล้วก็ขับเคลื่อนการเติบโตผ่านโมเดล Asset Light เช่นผลักดันแบรนด์ไซน์นะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยปักหมุดรุกตลาดใหม่ผ่านการซื้อและควบรวมกิจการหรือว่า M&A ค่ะ So now I'd like to take you through each one of those 4 pillars to give you a little bit more information on how we're going to achieve this. So the first part, which is driving that EBITDA margin up by 3 to 5%, we're going to focus, if you look at the far left box, on our RevPAR growth. So what that is, that's the revenue we achieve per available room, and we're going to grow that by 25%. Now we're already seeing good indicators in our key properties across the group in Fiji, Thailand, with increases in our ADR of over 20% already. We're seeing good signs. And also the Maldives,
is increasing by 35%, and this is being helped, of course, by our new Maldives property, which is starting to ramp up. The middle box is about non-room revenue growth, but we're going to grow by 15%. And what this is about is our food and beverage operations. We've really strengthened our restaurants and the quality of our food offerings, really taking into account, the new customer trends, so that we can deliver much more revenue and profitability from our food and beverage and other areas of the hotels, including spa. Now we're going to launch side beach clubs in all of our hotels, and we're ready for that to do that this year. And we're seeing strong demand as well coming through on weddings, MICE and event activities for 2024. So this is going to help our non-food revenue growth to 15%. Then this one here, it's all about our gross profit. So we're going to increase our gross profit by 20%. And we're launching our centralised procurement platforms now to all our areas, plus the improved cost management that we have and will be implementing will actually help us to increase this growth. Thank you. ค่ะก็ในส่วนแรกไปเจาะกลยุทธ์เรื่องของการขับเคลื่อนประสิทธิภาพกันก่อนนะคะซึ่งก็จะมีด้วยกันทั้งหมด3ด้านด้วยกันนะคะแผนจะสร้าง EBITDA Margin 3-5% 1ก็คือรายได้เฉลี่ยต่อห้องหรือ RevPAR ตั้งเป้าว่าจะเติบโต25%จากโมเมนตัมในตลาดมาลดีฟนะคะซึ่งก็คาดว่าจะทำให้ RevPAR เพิ่มขึ้นได้35%และค่าห้องพักเฉลี่ยต่อคืนหรือ ADR นั้นก็คาดเติบโต15%นะคะจากการปรับปรุงห้องพักในฟิจิแล้วก็รวมไปถึงที่ไทย 2. มีการตั้งเป้าการเติบโตของรายได้อื่นนอกเหนือจากการเข้าพักนะคะที่15%โดยจะให้ความสำคัญในการนำเสนอประสบการณ์ด้านอาหารและเครื่องดื่มที่มีเอกลักษณ์ของแบรนด์แล้วก็มีการเปิดตัวบีชคลับในทุกรีสอร์ทในเครือทรายนะคะตอบรับความต้องการในตลาดไมซ์ไม่ว่าจะเป็นอีเวนท์ที่ทั้งจัดงานการประชุมหรือว่างานแต่งนะคะและประการที่ 3 คือการเติบโตของ Gross Profit กำไรขึ้นต้นที่120จากการใช้ระบบการจัดซื้อจัดจ้างแบบรวมศูนย์แล้วก็การควบคุมค่าใช้จ่ายต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพให้มากขึ้นด้วยนะคะ So the second of those pillars is all about unleashing the power of the portfolio. So what we're going to do in 2024 is to continue this momentum of unleashing the hotel potential that's in our hotels by continuing to renovate and to uplift the hotels in the UK. We're looking to rebrand and re-establish Glasgow, Manchester, Edinburgh and Leicester. Based on our internal return platform, which is 12 to 15%, this is our ROI that we look to achieve on these renovations. Here, what you can see are the rooms that we've renovated, the products we've renovated last year in 2023. So on the far left-hand side here, you have, this is now the room of the Sai in Phuket, Sai Laguna, which looks amazing now. This is Sai PP. I mean, any of you who've been to Sai PP will know that this now is amazing and a big transformation. This one is Fiji over here, so Fiji Beach. We're also going to look at Fiji Castaway. And then these two here, this is Manchester, the new room in Manchester, and this is Edinburgh. You can see the old buildings of Edinburgh outside the window here, so this is Edinburgh. ค่ะประการที่2นะคะกลยุทธ์ที่2ก็คือการปลดล็อกศักยภาพของพอร์ตโฟลิโอนะคะเพื่อที่จะสานต่อความสำเร็จจากปีที่ผ่านมาโดยการยกระดับมูลค่าของสินทรัพย์ที่มีศักยภาพสูงนะคะแล้วก็ได้มีการตั้งเป้า IRR อยู่ที่ 12-15% ก็จะเป็นการต่อยอดแผนการปรับปรุงโรงแรมในไทยนะคะจากที่เห็นในภาพก็มีทั้งทรายลากูน่าภูเก็ตนะคะรวมไปถึงทราย PP Island Village ที่ฟิจิแล้วก็สหราชอาณาจักรด้วยนะคะดำเนินกลยุทธ์เจาะลูกค้ากลุ่มใหม่แล้วก็มีการรีแบรนด์โรงแรมในพื้นที่จุดหมายปลายทางนะคะซึ่งคุณไมเคิลก็บอกว่ามีทั้งแมนเชสเตอร์เอดินบะระเลสเตอร์แล้วก็กลาสโกว์ด้วย Okay, so the third one, which is scale without limits, is all about the side brand.
So how we're taking the Psy brand to new heights and how we're going to internationalize the Psy brand. So what we've been developing over the past year are basically these are the key pillars for the Psy brand going forward. So we've elevated our guest experiences, really focusing in on the new trends of global travellers, sustainability, wellness, experiences. We've now got the ability across our hotels to target travellers who are looking for more sustainable, green hotels that we can deliver across the hotel experience, from the food, the wellness, to participation in local experiences. On the food and beverage side, the savour in a delicious. So basically, our restaurants we've enhanced. We've got great brands now across the group that we can implement into our hotels. And then stay well. So stay well is all about staying well, eat well, sleep well, and getting a healthy, well-being experience across our hotels, and also having that sustainability part. And then collaboration. Collaboration is about collaborating with key partners. Here we have a picture of our partnership with our sister company Singer and our soda pool bar that we have here, which is very fun. But we do have a lot of local experiences as well, where we work with the local community, which I'll come on to in the next slides. ค่ะมาถึงกลยุทธ์ที่3นะคะการยกระดับอย่างไร้ขีดจำกัดนั้นก็เรียกได้ว่าจะมีการยกระดับแบรนด์ทรายนะคะแบ่งเป็น5ส่วนด้วยกันส่วนที่1ก็คือเรื่องของการยกระดับประสบการณ์การเข้าพักค่ะตอบโจทย์ความต้องการแล้วก็เทรนด์ของโลกนะคะ2เนี่ยจะมีการสร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวที่ใส่ใจในเรื่องของสีเขียวสิ่งแวดล้อมว่าการเข้าพักที่โรงแรมของเราจะส่งผลต่อธรรมชาติน้อยที่สุดนะคะนอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของ delicious destination ค่ะทำให้ทรายเป็นที่รู้จักในด้านเมนูอาหารเครื่องดื่มที่น่าตื่นตาตื่นใจนะคะและ4เนี่ยจะมาชูไฮไลท์กิจกรรมด้านสุขภาพและความยั่งยืนผ่านแนวคิดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น live well eat well sleep well เป็นต้นนะคะสอดแทรกในเรื่องของ wellness เข้าไปแล้วก็5เนี่ยจะเป็นเรื่องของความร่วมมือกับพันธมิตรเชิงกลยุทธ์ค่ะเพื่อที่จะส่งมอบผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการของแบรนด์นะคะเมื่อสักครู่ได้มีการยกตัวอย่างของการเปิดตัวสิงห์ Splash Soda Pool Bar ในทุกโรงแรมของซานในปีนี้อีกด้วย Okay, so the scale without limits that I mentioned is really about unlocking our growth potential. And going forward, we're going to grow. And we're going to grow basically using a combination of 3 areas, which is the asset light platform that we can roll out with our Psy brand and take that Psy brand international and grow it. And also through JV and the continued quality asset acquisition that we've had in the past. So these are the 3 key parts. The target we have is 50 hotels. So we're going to increase the portfolio by 50 hotels within 5 years and double the portfolio of revenue. So this is our key target on the scale without limits. ค่ะการยกระดับแบบไร้ขีดจำกัดในกลยุทธ์นี้เนี่ยนะคะก็ยังหมายรวมไปถึงการต่อยอดความแข็งแกร่งของแบรนด์ตั้งเป้าว่าจะมีโรงแรมเพิ่มขึ้นอีก50แห่งภายใน5 ปีนะคะซึ่งบางส่วนนั้นก็จะอยู่ภายใต้โมเดลธุรกิจที่เรียกว่า asset light ก็เช่น hotel management agreement หรือว่า HMA นะคะยังมีทั้งในรูปแบบของ joint venture แล้วก็บางส่วนจะอยู่ภายใต้การเข้าซื้อสินทรัพย์ที่มีคุณภาพนะคะ Okay, so how do we elevate Psy brand to be internationally recognized? So we have all the key platforms that we need. We've been enhancing these brand standards, the brand experiences I was talking about, central systems. We have very innovative technical services, and we have a great range of food and beverage restaurants and outlets. The corporate support, and then we're enhancing our loyalty and online presence. So we need to grow the brand awareness, which we're going to do, and enhance our social media and all other platforms, grow our customer database, so that we can then expand the Psy brand internationally. ค่ะส่วนการยกระดับแบรนด์ทรายสู่ระดับสากลนั้นก็จะทำผ่านหลากหลายแนวทางด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นกระบวนการทำงานที่เชื่อมกันในแต่ละพื้นที่อย่างไร้รอยต่อการลงทุนในนวัตกรรมที่ล้ำสมัยค่ะเพื่อส่งมอบประสบการณ์ที่เฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้นยังมีแผนการตลาดนะคะเพื่อเจาะกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายทั่วโลกและกลยุทธ์ด้านดิจิทัลที่จะโดดเด่นนะคะพร้อมด้วยการบริการลูกค้าที่เรียกได้ว่า CRM ที่มีประสิทธิภาพค่ะ
Okay, so beyond borders, and this is where we're looking to expand our reach with the M&A, we have a total investment value of 15 billion to invest over the next 5 years. So we're going to carefully invest this. We're going to look at the key countries that we want to expand in, which include Mediterranean countries, so that we can diversify the seasonality. As you know, the peak seasons in the Mediterranean or in some parts of Europe are in the summer, which is our low period if you look at Thailand and Asia. We're also looking to Asia Pac, Indian Ocean, potentially Fiji and the UK to continue to deliver this strategic M&A, which we're looking to contribute an additional revenue of about 25% by 2028. ค่ะส่วนกลยุทธ์นี้นะคะในการรุกตลาดใหม่ๆนะคะเราก็ได้จัดสรรงบประมาณในการลงทุนมูลค่า 15,000 ล้านบาทเพื่อที่จะซื้อแล้วก็ควบรวมกิจการในช่วง 5 ปีข้างหน้านี้นะคะแล้วก็ยังคงพุ่งเป้าไปในภาคพื้นไม่ว่าจะเป็นยุโรปมีในแถบเมดิเตอร์เรเนียนมี UK นะคะในแถบมหาสมุทรอินเดียเอเชียแปซิฟิกแล้วก็ฟิจิด้วยเพื่อที่จะสร้างความหลากหลายให้พอร์ตของเราแล้วก็สร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนในส่วนของรายได้แล้วก็ลดความผันผวนทางฤดูกาลของโรงแรมในเครือนะคะคาดว่าการลงทุน M&A นั้นจะสามารถสร้างรายได้กว่า 25% ภายในปี 2028 Okay, now we're going to move on to sustainability, which is a very, very key part of our 2024 plan. As you already know, Singer Estate, Singer Group, and S Hotels are very, very focused on what we can do to improve the environment and sustainability. So we have a range of nature-based solutions that we are already working with, but we're going to enhance in 2024. So we're going to keep the target for carbon neutrality by 2030. So this is a key mission that is also part of Singer Estate's also mission. So this carbon neutral roadmap will continue to reduce by 5% every year. So how are we doing that? We have already implemented solar panels into Thailand, our Thailand hotels and our Maldives hotels, and we're seeing a really good impact from this on our energy costs. You can see here, this is the new SO, which you can see the beautiful overwater villas there with their solar panels on top. Now I'm really pleased to say that the contribution from the solar panels for the SO in Maldives for November, December, and what we're seeing in January, was actually up to 45%. So it's a significant. So this is really exciting and a very big strategy going forward, particularly the way the world is going to go in the next 10 years with regard to sustainability. Another key area is this. So 30% of the key biodiversity areas around our hotels, we are really focused on this. So the International Union of Conservation of Nature, we actually have 21 of the recognized species that are really endangered already thriving well around our resorts, which is a great achievement, and that's something that we will continue to work on and increase. We also have the largest marine protected area around the beautiful Crossroads Resort in the Maldives, which amazingly is like 3.1 million square meters. It's huge. It's the largest in the Indian Ocean. And the work that the team do there in protecting the coral and looking after the wildlife and the marine life there is amazing. We're going to continue to do that. And actually I was in Maldives for the opening of the SO Maldives just before Christmas in December. And I saw the great work that they're doing there. And we had the Maldives Ministry of Tourism and the Ministry of Environment Climate Change come and we signed an MOU to continue to support the Maldives with the expertise actually that we have in Thailand to help them preserve and conserve the marine life in the Maldives so it's there for all the future generations.
In terms of forestation, we're working with Singer Estate. We have now over 1 million square metres for 2025 planned. But I wanted to highlight this picture in the corner here, which shows the mangroves at the Sai PP Resort. So this is in the national park, and we will continue to support the protection of this mangrove and help the Thai National Park team by planting mangroves. And actually we get guests to go there and plant mango trees every year. ค่ะก็ในเรื่องของความยั่งยืนนะคะ SHR ก็ยึดมั่นในปรัชญาการพัฒนาที่ยั่งยืนและความหลากหลายทางชีวภาพเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับการเติบโตอย่างยั่งยืนของเรานะคะโดยเฉพาะในสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สำคัญซึ่งทรัพย์สินของทางบริษัทก็ตั้งอยู่นั่นเองค่ะ SHR ภายใต้สิ่งเกษตรก็ได้มีการเล่าถึงวิสัยทัศน์นะคะได้นำแนวคิดการแก้ปัญหาจากธรรมชาติมาใช้คือ Nature Based Solution ผ่าน3เรื่องด้วยกันนะคะหลักๆแล้วเนี่ยก็คือได้มีการพูดถึงการบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2030 โดยตั้งเป้าจะลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์5%ต่อปีนะคะตามเป้าหมายของประเทศไทยก็คาดว่าการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ในกลุ่มโรงแรมทั้งในไทยแล้วก็ในมาลดีฟรวมถึงโซนที่เพิ่งเปิดใหม่ที่มาลดีฟเนี่ยจะสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะได้มากถึง20%อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือการเพิ่มพื้นที่ความหลากหลายทางชีวภาพ30%ภายในปี 2023 นะคะโดย 2030 นะคะโดยที่ผ่านมาเราพบสิ่งที่มีชีวิต 21 สายพันธุ์ในเวทลิสต์ขององค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติหรือว่า IUCN นะคะจากการที่เราได้มีการนำร่องโครงการต่างๆแล้วก็เมื่อปลายปีที่ผ่านมาบริษัทได้มีการร่วมลงนาม MOU กับรัฐบาลมาลดีฟเพื่อสนับสนุนพื้นที่อนุรักษ์นอกพื้นที่คุ้มครองนะคะภายในโครงการ Crossroad ซึ่งก็ครอบคลุมพื้นที่กว่า 3.15 ล้านตารางเมตรนะคะหรือว่ากว่า31%ของพื้นที่โครงการค่ะนอกจากนี้คุณไมเคิลบอกว่ายังมีแผนปลูกป่าก็คือปลูกป่าชายเลนนะคะตามแผนงานของสิงห์เอ็กเซสรวมพื้นที่ 1 ล้านตารางเมตรภายในปี 2025 เลยค่ะOkay, so how are we enriching the journey for our guests and for our visitors and engaging them with all the sustainability work that we're doing? Well, we have 3 amazing centres in our hotels already. The first one in Phi is the Marine Discovery Centre, which is an amazing centre where they are also protecting the marine life there. We have shark release programs and we have great engagement from the guests and local schools. In the Maldives, we also have a Marine Discovery Centre, and actually this one, I saw myself, the children coming to experience this Marine Centre, and the look on their faces and the enjoyment, where they see how they can help protect the marine life and the coral in the Maldives, you know, it's very amazing. So we had actually last year about 30,000 guests to these centres, and we're looking to increase that to 50,000 in 2024. Also, we have an amazing nature trail at the Santabori Hotel in Samui, where guests experience and can learn about the amazing plant life and the diverse plant life that there is in the gardens there, and also the animals. On the gastronomy side, we've introduced a lot of sustainable work here in regards to giving our guests fresh seafood, fresh local products from local farms, and also we have our own food to plate farms in the properties, and we're going to continue to do that. And you see a couple of videos playing here. The bottom one is from Fiji, the top one is from the Marine Centre in the Maldives. So we have a lot of local experiences, and we really engage our guests in learning about the local culture. And these are the trends. We know these trends are what people are looking for when they come on their vacation. So we're ready for that. Thank you very much. ค่ะในด้านที่3นี้เนี่ยนะคะ
ทาง SHR ก็จะยกระดับประสบการณ์การเข้าพักผ่านโครงการด้านความยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่ศูนย์การเรียนรู้ทางทะเลเกาะพีพีแล้วก็มอลดีฟนะคะเราได้มีการตั้งเป้าต้อนรับผู้เข้าชมกว่า 50,000 คนในปีนี้จากปีที่แล้วเนี่ย 30,000 นะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของ gastronomy การใช้ผลผลิตวัตถุดิบที่ปลูกแล้วก็จัดหาจากท้องถิ่นเพื่อนำเสนอเมนูจากฟาร์มสู่โต๊ะอาหารแล้วก็เรื่องกิจกรรมที่ส่งเสริมวัฒนธรรมของชุมชนรวมถึงการนำเสนอประสบการณ์ส่งเสริมวัฒนธรรมของชุมชนท้องถิ่นอีกด้วยค่ะและนั่นก็คือแผนงานนะคะก่อนที่เราจะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วเข้าสู่ช่วง Q&A เนี่ยคุณไมเคิลจริงมีวิดีโอที่จะแนะนำให้เราได้ชมกันด้วยนะคะ so before we get into the Q&A at the end of the presentation there's a video that you'd like to tell us more about hospitals. Okay, so that's the end of the main part of the presentation, so thank you very much for listening. I'm now going to share with you a video from our Crossroads Maldives, which shows you basically a lot of the eco-sustainable work that we're doing there. So thank you for listening so far, but I'd like you to enjoy the video so you can see what we're actually doing here in the Maldives. ไปชมกันเลยนะคะวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับ Crossroads Maldives จุดหมายปลายทางพักผ่อนที่ยั่งยืนแล้วก็จะสวยงามขนาดไหนเป็นมาตรฐานใหม่อย่างไรด้านการท่องเที่ยวแบบรับผิดชอบและยั่งยืนไปชมกันเลยค่ะ At Crossroads Maldives, countless elements blend together in perfect balance. Like the horizon, which unites the sky and the sea. Visitors are brought into harmony with locals. Distinct cultures and diverse fauna coexist as one. Abundance and happiness. Journey in sustainable synergy. Only when we respect nature will nature in turn accept us. Crossroads Maldives, perfect balance. That seems perfect. How about a big round of applause, please? อาจจะต้องมีรางวัลได้หรืออยากจะเที่ยวเลยนะคะสวยงามมากๆเดี๋ยวช่วงท้ายให้ท่าน CEO recap แผนงานของปีนี้อีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะคะ So would you like to recap? So thank you for watching the video. I mean, what we have there is such an amazing harmony between the modern hotel resorts and the marine and eco life carrying on as normal. The actual coral reef has been doubled since the project started, which is amazing in terms of restoration there. And you have to come because you see baby sharks, you see dolphins swimming past, rays. It's amazing how much wildlife you see. So just to wrap up, I want to give you the key highlights for 2024 business direction for S Hotels. So we're going to drive the revenue up to 12 billion baht. So 12 billion baht is our revenue, but we're going to deliver optimal profit. So we're going to focus on these pillars that we have here. So driving the EBITDA margin by 3 to 5%, with that focus on the revenue per variable room, the non-room revenue 15%, and the gross profit increase by 20%. We're going to enhance our
portfolio, sticking to our IRR 12 to 15% internal benchmark that we have, unleashing the high potential assets and continue this asset rotation strategy that we have. 50 additional properties within 5 years, using an asset-light platform for the Psy brand with HMA, plus also really careful M&A and expansion through JVs in the future. Internationalize our Psy brand and take that to new levels of awareness and customer interaction satisfaction using our already recognized international platforms. And then strategic M&A, where we have an investment value of 15 billion over the next 5 years. Then on the sustainable front, carbon neutral by 2030, 30% of the key biodiversity areas by 2030, and then having a really enriched journey for our guests in terms of sustainability and activities, gastronomy, and engaging them with the local culture and local community. Thank you very much. We're going to take a short break, but I'm just going to let Kun Honey translate. She's been a great help to me all day today, so thank you. ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่าน CEO ของเราด้วย